Naigiri umrong ke saikun kam kre sudu toilet hakorok khi supungna bagi phainera buikhiyango horsal maise karei jobao nongkhorjak sini mani kok roman script bai sinani bagai phia borok kha dino dimsagor thangoi bchangkollei masajak naini dinro Tini tamni bagui norok haike rong silaina nangka tam bagai haike masalaina nangka nei sungjakan ke bo borok saimia konpano hani without reason rong thanglayo borok sungjangmani question sungjangmani naini dinro आप लोग किस लिए ऐसा हुलिया बना रखा है आज अच्छा हम लोग रंग खेले हैं यहाँ पे किस लिए आज कौन सा दिन है किस चीज के लिए मनाया जाता है ये किस चीज से मनाया जाता है ये तो मुझे भी नहीं पता दिनी ताम दिन हानि बागै नरक आमा थांलाय नागा Holi din ta mana tong thong mana din ta bomte हैन तै alar ni din mano आबन ताम न तै टंग थक लागे हाइता गे साइखेन ता nugui mangkhana norok borokno sungkang borok kunphan saimia phia borok han sia ku yewno thunglayo rong hai tamni bagi thunglai hini hingga kunphan saimia han without reason han thunglayo chin borok ge rang sabayok aro rang sabai majai phaji join ru phaji sung lama ka suma jaga o chini tsf lama ka suma jaga roman script ni bagai aro hake rong silei rang magana khaitong masai aro chin ro norok chuba phaidi nainai din norok busu kosto ke borok root ka sara asu gei sir khoglai tong saimalia chini tipra sunda pha babu purmu thangjak sinai